hpe nachying shakawn ai. Wa Karai Kasang e, buga hpung masha ni yawng, nang kaw du zup let, rau sha nang wa hpe nawku daw jau ai lu, la lu ai gaw grai nan chyeju kaba nan rai nga ga ai law, Madu wa Karai Kasang e, ya ten hta nang wa mungga ni hpe madat hkam la na re, hkam la na re nga ai, anhte hkum jet shagu a ntsa hta timung, nang wa Chyoi Pra Wenyi rau rai nna, chye na hkawn hkrang ai mungga majing nang wa shabyin shatai ya rit ngu, Yesu Hkristu mying gang ai akyu ra jawm hpyi la ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni, lata la ai ga baw gaw, zingri zingrat hkrum ai lam ngu ai ga baw hte mungga tawn mat na nngai. Mahte laika daw ba 5 daw kaji 10 hpe hti na nngai. Dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing mu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Anhte Hkristan asak hkrung ai, Hkristan ni gaw galoi mung hkyen bya ai lam nga ai, masha ni jahkum pat ai lam mung n lu galaw ai. Zingri zingrat hkrum ai ahkying ten hta, Hkristan ni gaw rawt jat galu kaba ai lam hpe mu lu ai. Anhte Yuda masha ni Yesu Hkristu hpe wudang ntsa hta jan sat ai shaloi, Hkristan ngu ai ni gaw man mat sa na re ngu hpe kam ai. Rai timung, dai gaw hpang ai shani rai sai. Hkristan buga hpung langai a asi gaw, zingri zingrat hkrum ai ni a asai re. Marai langai hpe sat ai shara gaw, Hkristan gaw law she law wa ai, hku byin ai. Dai ni na aten hta, masha hkying hku ngun hku si ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a majaw, laning mi hta hkying hku ngun hku si nga ai. Anhte lai wa sai shaning hta mung, chye ai, Middle East kaw Hkristan ni hpe zingri ai, sat ai, Hkristan nga chye ai ni hpe sat ai. Mahte laika daw ba 5 daw kaji 10 hpe kalang bai htap na hti na nngai. Dingman ai lam a majaw, zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Dai ni Hkristan hpung masha ni, zingri zingrat hkrum ai, htawng kaw rawng ai, masha ni a asawng ai lam hkam ai, hkrum ai, dai gaw hpa baw majaw ta? Dingman ai lam galaw ai a majaw, dinghpring ai lam galaw ai a majaw re. Dinghpring ai lam ngu hpa baw hpe bai tsun ai ta? Madu Yesu Hkristu anhte a hkumhkrang hta shanu nga ai shi a wenyi, shi a asak hte asak hkrung ai majaw rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte ni gaw dinghpring ai, shi a asak, shi a hpung shingkang, dai anhte hta kata wa rawng ai. Anhte ni ndai hku Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a asak, Hkristan hpung masha ni kaw rawng ai shaloi, Hkristan n re ni hta grai n ji n mu rai na hkam sha ai. Anhte Karai Kasang a awng shawng ai lam galaw ai, dingman ai, dinghpring ai lam galaw ai a marang e, zingri zingrat hkrum na re. Ngai mani shawng shani ndai sara kaba marai ngai a mungga hpe madat ai. Dai mung persecuted nga ai mungga rai taw, dai yu ai shaloi, shi tsun ai, ndai zingri zingrat n hkrum na lam gaw, zingri zingrat hkrum ai lam n nga na lam gaw, lam langai sha nga ai da. Karai Kasang awng shawng ai hku na asak n hkrum yang, zingri zingrat n hkrum ai. Karai Kasang a lam sakse n hkam ai ni, Karai Kasang a kabu gara sak, mungga n tsun ai ni, dai ni gaw zingri zingrat n hkrum ai, dai lam langai sha nga ai. Anhte a akyang lailen, anhte a galaw ai akyang, dai gaw Hkristan n re ai ni hpe kachyu kalim limshawn nga ai. Anhte a tsun shaga ai arawn alai ni, anhte a myit mang ai ni, anhte galaw hkawm sa ai lam ni yawng gaw, Karai Kasang a tengman ai lam, Karai Kasang a dinghpring ai lam, anhte kaw rau rai nna anhte galaw nga ai. Dai a majaw, sha law law gaw anhte hpe zingri zingrat nga ai. Lang lang, moi Hkristan hpung sha ni chye na shut ai lam langai gaw hpa rai ta nga yang, tinang zingri zingrat hkrum ai htawng kaw rawng ai, dai zawn hkrum yang Karai Kasang gaw dingnyi jaw ai ngu na hkam la ai, dai gaw shut ai idea re. Madu Yesu tsun ai, nye hpang hkan ai ni gaw zingri zingrat ai hpe hkam na, sha na re. Mahte laika daw ba 5, 11 hpe hti na nngai. Nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let, mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai, nga. Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu anhte a kata hta shinglu nga gaw, grai nan powerful re, n-gun atsam grai nan rawng e. Anhte a asak hkrung lam, nga sat nga sa a marang e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a asak hkrung nga ai, ngu hpe makawp grup yin ni gaw mu ai. Zingri zingrat ai ngu gaw anhte Hkristan asak hkrung lam hta gaw normal, galoi mung byin taw ai, byin taw chyalu re. Anhte mu nga ai, Madu Yesu Hkristu mungkan ga nsa gaw sa shaloi, masha ni a asawng asang ai, zingri zingrat ai, grai hkrum ai. Kasa Pawlu a sasana magam ni hta chyu ai shaloi rai timung, htawng kaw rawng ai, masha ni a asawng asang ai, Hkristan ngu ai hpe gaw n kaja ai uhpung hku na mu ai aten rai nga ai. Dai zawn e ahkying ten hta rai timung, zingri zingrat ai hkrum ai rai timung, Karai Kasang hta kamhpa let asak hkrung ai hpe mu lu ai. Hkristan nna paw pru ai ten hta, dai sa Pawlu ni a ahkying ten hta, Hkristan ngu byin ai hte nan, zingri zingrat na ngu sha mu ai. Ndai ni hpe zingri zingrat ra ai ngu sha chye na ma ai. Ndai Petru, 1 Petru, laika daw ba 4, 13 hpe hti na nngai. 4:13. Hkristu gaw shi a hpung shingkang hta paw pru